одан бөлек мынау Орал қалалық мәдени ағарту бірлестігі 114.500 теңге аударған екен. Біздің есепшотымызға біршамасын біраз таратып жатырмыз. Иншалла тағы да осы жаққа кеткенге дейін мүмкіндігінше барлығын осы жаққа таратып кетеміз иншалла. Сол кісілердің сәлемдемелерін иншалла ол кісілерден Алла тағала разы болсын. Алла тағала баршамызды осындай апаттардан сақ болуды, осындай апаттардан сақтасын иншалла. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын.